Fjölskyldubíllinn Grand Vitara fæst í skeifunni 17. Þú farð Orvis veiðivörurnar í Vesturöst, Laugavegi 178. Komið sæl og velkomin í Veitt með Vinum. Í þessum þætti ætlum við ekki að fara í hefðbundna veiði eins og ég kannski þekki hana best. Ég er ekki að fara að kasta fyrir lax eða silung, heldur þorsk, ufsa, ýsu, steinbít og í rauninni bara hvaða kvikindi sem kemur til að bíta hérna á hjá okkur í dag. Við erum staddir í Strandveiði rétt á Keflavík og ég ætla að veiða hérna með félagi mínum Simon í dag sem ætlar að kenna mér svona nokkur handtök strandveiði sem ég veit akkurat ekkert en þess vegna höfum við hann með okkur. Sérfræðinginn til að sýna okkur eitthvað sem að ég hef ekki heyrt mikið þessi stunda hér á landi en það kannski komið tími til. En við ætlum að heilsa upp á Simon, hann er búinn að græja okkur upp og það verður bara athyglisvert að sjá hvað við fáum hérna í dag. Þá er ég staddur hérna með félagi mínum Simon or Skippy. How are you, Kylie? I'm doing good, man. Doing very good. Excited about learning the new trade of shore fishing. Okay. Yeah. So you're going to teach me everything I need to know. Well, we'll go through the basics to start with, and then we'll get you into a rod and get you into the fish. Okay, perfect. So what kind of species can we, estimate to catch here today? Well, the main species we're going to target are going to be the haddock, the cod, and the steinbeater. But we might pick up one or two others, like the whiting. There's even a chance of a redfish, or even a bigger chance of getting a small halibut. Oh, nice. Very nice. Something nice for the dinner table. And how big? What, the halibut? Well, just the fish in general. Are we catching, is it small, like 2-3 kilos, or? Well, the beautiful thing about fishing in Iceland on the shore, you just don't know what you're going to catch. That's why we use heavier equipment than you would in, say, the rivers or the lakes. I mean, for example, a few months back I had a steinbeater from the rocks, not far from here. That was 8.8 kilos. 8.8 kilos? Yeah. Oh, that's big. Yeah, but don't expect anything huge like that today. Stuff around the 1 to 2 kilo mark is pretty average. Okay, beautiful, beautiful. It's a beautiful day to be fishing, so... Yeah, it's fantastic, I can't believe it. Just wait for the sun to come out. Yeah, and we're using, of course, special kind of rods and special kind of bait. It's got sauri. Sauri, yep, Pacific sauri comes from Japan. The commercial longliners here use it, but it's a very, very oily bait, and you can keep it in the water for a good length of time. Nice long scent trail, and the fish find it a lot easier. Okay, great. So you wanna start fishing? Start fishing. All right. Ok, þá er komið að ég að kasta þessu út og eins og við sjáum þá er þetta nú alveg þetta er ágætis græja, það er komið sakka og sári beita á endan þannig að nú ætla ég að láta þetta vaða hérna úti og kastið heppnast ekki 100% þá er bannað að hlæja, there's no laughing, okay? Oh. Let's see what happens. Yeah. Don't put too much effort into it. Right. Get the weight in between the gap. That's a good little distance. Það er ekki kasta út svona 40 metrar kannski, 50 metrar. Og svo bara bíða, leyfa þessu sökka á botninn og það dregst út á hjóluna við hann. Svo er það hættir að dragast út og bara bremsa ná og bíða. Okay, you're on the bottom. Já. Draga aðeins inn þannig að maður fái tilfinningu fyrir sökkunni. Svo bara bíða. Helmingi lengri en þetta er ekki keppni sko.
Undanfarin ár hafa vinsældir strandveiði á Íslandi aukist til muna. Víða erlendis þessi veiðiskapur mjög vinsæll og það sætir eiginlega furðu að þessi tegund veiðiskapar hafa ekki verið stunduð meira við landið enda strendurnar gjöfular og sjórinn hreinn. Með aukinni kynningu hafa sífellt fleiri stundað þessa veiði og þeim fjölgar á hverju ári sem mæta vel búnir við strendur landsins. Veiðin misjöfn eftir árstíma á landshlutum en eitt af því skemmtilegra við þessa veiði fjölbreytileiki tegunda við strendur landsins. Just take up the tension, don't. Wait till you feel the fish pull, then you just lift the rod up quickly. Yeah, you got him. Take it easy. That's a nice fish. Yeah. Maður veit aldrei hvað hefur tekið fyrr en fiskurinn kominn á þurrt. Yeah, he's a take-home one. Yeah. Excellent. He's a little bit bigger. Put up a better fight. Yeah. Hann fín í sig bara. Sem fær að fara aftur úti. Aðeins svo lítið til að hana. Right, Carly, you had your bait nibbled away. Yeah. You managed to catch one fish before, but we're going to rebait now. We're using a mustad 4-0. And the bait we're using today is a Pacific Sour, as I mentioned earlier. This is quite a small piece. Okay. In retrospect to what we normally use. Very simple, you just put the hook in and we're just going to thread it like you were sewing. I normally do it 3 times. Just back and forth? Back and forth. It sits like that. And then we use a bait elastic just to... This is a bait elastic? Yeah, it's a bait elastic. And all you're doing is you're just wrapping it up. It protects the bait during the cast, keeps everything aerodynamic. I get a bite there then. Not the seagulls. And generally tries to stop the fish from pulling everything off. Okay, so it's basically you just tied the bait to the hook. Threaded the hook through, flattened it out, whipped it up with a bit of bait elastic, and you're ready to go again. All right. I'm just going to investigate what this little thing is. Grunnbúnaðurinn sem þarf við strandveiðina sterk kaststöng, gott hjól sem þolir seltu og gott safn af sökkum og önglum. Það geta þess vegna allir byrja þessa veiði án mikils tilkostnaðar og veiðivónin líka alltaf góð. Nicely hooked. That's a cod. No. No, that's a a Lisa. white. It's a Lisa. Oh. Yeah, that's a nice size Lisa. Right? Lisa? Is that a keeper? Oh yeah. All right. Það sem vanir menn fylgjast með flóð og fjara. Besta veiðin í aðfallinu og þegar flóðið hefur náð hámarki. Þá fiskurinn að koma upp að landinu í leita æti og göngunar koma oft alveg upp í landsteinana. So we were using different kinds of sinkers and now we've changed to these. Yeah, before we were using a plain, simple rolling lead. Let it roll around on the sea floor before the current starts pulling really hard. And we've got the factor of the wind as well now. So what we've done, we've swapped over to a breakaway lead. The idea of this is, imagine this is the seabed. You've cast out and the spikes will sit in the ground like this. And then when you go to wind in, it releases them like that. But all it's doing is it's just holding everything in place, stops it from swaying around. And so your line stays tighter, because at the moment we've got this breeze coming through and it's putting a big bow in the line and it's pulling the plain lead, it's pulling it away from where we want to fish.
you ran well for a whining. He took off like a rocket. Klukkan 2 háflóð hér við Klettsvíkina og veiðin orðin róleg. En þar sem sumardagurinn langur, veðrið gott, algjör óþarfi að pakka saman og hætta veiðinni í dag. Það einfalt mál að færa sig aðeins set og prófa aðra tegund af veiði. Við ætlum að færa okkur út á haf. Við áttum fínan morgun suður með sjó ég og Skippy, en við veitum ekki neitt nógu stórt og við vorum svona meira að leita stórum fiski til að ná í strandveiðinni í dag. Þannig að við ætlum svona aðeins að söðla og erum komin hérna núna á þessum fína eftirmiddegi niður í Reykjavíkurhöfn og við ætlum að fara út með bát sem á leiðinni hingað inn og eftir smástund. Við ætlum að fara til Flóann og ná í steinbít, við ætlum að ná í ufsa, vonandi stóra þorska og eitthvað meira. En við bíðum bara eftir að báturinn komi inn og svo leggjum við í hann. Ég hélt fyrst að við erum að fara kannski lítið til trillu eða svona þokkalegum bát. Við erum að fara á Skippy. Svona á að veiða sjósk. Dag mevrouw, dag meneer, hoe bevalt u de sfeer? Dit wordt een avond om nooit te vergeten. Ik kom er eventjes bij, maak me telkens weer blij. Blije mensen te zien moet je weten. Want een vrolijk humeur haal je weg uit de sleur. Of wat je dagelijks ziet op tv. Mijn naam is Jan, je plezier daar. Við erum búin að taka hérna smá stím hérna út á Kollafjörðinn og við hérna fyrir aftan okkur. Við erum að leita að steinbít, þorsk, það vitist makríll í dag líka hérna. Þannig að við vitum ekkert hvað það er að býta á. But Skippy, our man on the boat. So what's the first fish we're looking for right now? Well, first of all we're going to go for the steinbiter. That big ugly thing with big sharp teeth. We're going to use a very simple rig. 2 hooks, a little muppet on it and a bit of bait. So you mix together the bait and the sour rib? Yep, alright. It's the sour rib again that we were using on the shore earlier. Right. And we'll lower that down. The muppet acts as an attractor and the sour rib's got plenty of scent in it as well. So that'll help. We should be pulling out 1 or 2 of those little evil things. Say that again. Those little evil things. No, steinbiter. Say that again. Wat het leven je biedt, vergeet je veel zorgen en pijn. En hoor je de klanken van deze muziek, dan zing je meteen dit refrein. Þá erum við búin að beita, báturinn er stopp, komin á rekið. And are we ready to fish? Let's go. All right. Fish on there? Og það fer niður og niður og niður og niður og niður. Og svo það hittir botninn. Þá maður draga þessu. He's pulling the line off the reel. Oh, eh? Big fish? It's not big. He's putting up a good scrap. I think it's another cod. I'm getting very strong bites. Yeah, that's what happened to me. Just standing straight away, my hook just bent over like that. I think I might have 2 on here.
fish on there? Right, this is where we have to try using my casting skills. Use this thing with me. Need a hand? Ah, got him. Nice. Let's just get the hook out of him. Whoop. Didn't have him very well gaffed. There we go. Oh, he's been attacked in the past. Or it's a growth default or something like that. Yeah. There, a few scars on his head. Cracking fish around about 6.5 pound. They got a gobs on those things. Underneath. That's a whiting. Got the important. You got 2 whitings. I got the bonus cod. Try this one without any bait on it, just to see if it's not the bait that's attracting the fish. If my squid are working. Hérna hjá mér skipstjórinn á Andreu, Gunnar Leifur. Herðu, við erum á einhverjum óþekktum miðum núna og okkur er búið að ganga ferlega vel. Þorskur og lýsa. Já. En þú ætlar að fara með okkur hvert núna? Nú ætlum við að færa okkur nokkra mínútur og fara í steinbít. Við veitum alveg hver hann liggur, sko. Er þetta bara svona hoppa milli tegunda? Getur þið bara verið hér í þessu og smá spotti og farið í eitthvað annar? Já, maður á að geta gert það nokkurn veginn svoleiðis sem maður veit hvað maður að gera. Ok. Við erum búin að vera í þessu í 18 ár og ættum að vita eitthvað. Ef við montum okkur. En þegar þið voru að koma á röðrunum hérna í höfnina áðan, þá voru þið búin að fá hvað? Makríl? Makríl og ufsa og lýsu og hérna, já, á ísu líka. Þetta fengum við í dag bara. Og við ætlum að fara á steinbítsslóður hérna stutt frá og hann er bara að taka það sama. Skippy var að segja sko að hann þurfti að veiða þetta meira á botninum, láta það liggja og eitthvað svoleiðis. Já, láta það liggja. Við förum á sandbotn núna bara, þessum steinbíturinn er. Hann liggur þar og er að bryðja skeljar. Ok. Og við förum þangað og látum reyna það. Og hvað má maður að vona á stórum? Já, við höfum verið að fá alveg 7-10 kg steinbíti hérna. Ok. Já, það þýðir ekki að taka á inn á línunni, þú voru að gogga á inn, þeir eru það þungir. Ok. Herri, ég er spenntur. Ég hef aldrei veitt steinbítastöng, þannig að... Nú tökum við það. Lýstu þér á það. Ok. Leggjum í hann. That's a haddock. No, it's a cod. It's a cod. Need another basket. That steinbeat is very elusive, Charlie. It's coming. Þetta er flott maður. Couple of pounds. Probably a haddock or something. Við erum hérna út á Kollafirði. Það er svona 18 stiga hiti, logn, fallegt veður og við erum að veiða. Gæti þetta verið betra? Já, þetta gæti verið betra. No, I haven't even got on the water yet and you're into a fish. Run down. Still got it? Oh, you lost it, Kai. Þetta var stórfiskur, hann var svona stór. It was huge! I lost one, there was definitely 2 on there. It's a ling! Hey! It's a little ling. That's a surprise for the books.
certainly didn't expect that. Oh, you got the bottom. Little Ling, wasn't expecting one of those. Whoop. They're a slippery customer. Member of the cod family. Very nice fish to eat. Oh, I reckon that with some boiled potatoes, Kylie. Look very nice. Is that a ling? In Icelandic, I think they call it langa. Langa, yeah, langa. Normally quite a deep water fish, and I think we're fishing in around 30-35 metres of water here. Yeah. So it's unusual to find them here. But it's a new species for today. It's a new species, yep. I've seen much larger ones. Whoa! That's a blue. Out in a boat a couple of weeks ago, one of the guys had a 23 kilo one of these. Oh shit. Yeah, you should have seen the fight that put up. Já, klukkan korter yfir 11 núna og nú ætlum við að fara að kalla þetta gott. Þetta er síðasta rennslið niður og við ætlum að fara að halda heim á leið. En þetta er búinn að vera frábær dagur, það verður ekki hægt að segja annars. Búinn að vera frábær dagur, búinn að veiða alveg helling, þorsk, við erum búinn að veiða löngu, við erum búinn að veiða ísu og sett í eitthvað starra sem við kannski ekki náðu að landa en þetta er búið að vera meira gaman, alveg þvílíkt gaman. Fyrir ykkur sem aldrei prófað strandveiði eða sjóstangveiði þá er þetta eitthvað sem allir eiga að prófa allavega einu sinni. Það er alveg hreinu. En Skippy er búinn að vera hérna maður með okkur þættinum. Thanks Skippy for a great day. It was good, man. It's been amazing, man. We'll have a beer on the way back in. Oh yeah. Well, maybe we'll catch, we'll have one more nibble before we quit. Oh yeah. One last stick for that stain, please. Steinbiter? Yeah, Steinbiter. Steinbiter. Yeah, Steinbiter. Stone fighter. Yeah, stone fighter. Catfish. Fjölskyldubíllinn Strandveiði fæst í skeifunni 17. Þú farð orfis veiðivörurnar í Vesturöst, Laugavegi 178.